Þegar ég var lítil fann ég gömul fræ út í skúr. Það var magnað að fylgjast með þeim breytast úr litlum fræjum í stórar plöntur og það kviknaði einhver svakalegur áhugi hjá mér. Við enduðum með að endurbyggja gömlu gróðurhúsin á jaðri. Ég var fljótt komin með mikla framleiðslu og fyrirtæki löngu áður en ég fekk bílpróf. Það er þessi áhugi á framleiðslu, viðskiptum og nýsköpun sem leiddi mig í rekstrarverkfræði við Háskólann í Reykjavík. Í rekstrarverkfræðinni lærir maður fjármál fyrirtækja, rekstur, birðastýringu, vöruþróun og margt fleira. Allt eitthvað sem hefur nýst mér vel í rekstrunum og oftar en ekki nota ég raunveruleg dæmi úr ræktuninni í skólaverkefni. Og öfugt nota það sem ég læri í skólanum jafn óðum í framleiðslunni. En nú er komið útskriftinni eftir 3 góð ár í HR. Ég ætla að halda áfram að rækta sjálfa mig og held út til Kaupmannahafnar í mastersnám í nýsköpunarverkfræði. Ég er ekki reyna að sjá fyrir framtíðina. Ég ætla að búa hana til.